Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya. Semoga kita selalu diberikan kesehatan dan keberkahan rezeki yang barokah. Amin. Oke, action kita kali ini ya, tebang pohon amplasan ya kalau kita sebut itu, atau nangkan lah atau apalah itu. Cukup besar pohonnya, ditebang karena lokasi akan didirikan bangunan rumah. Jadi harus kita eksekusi. Doakan saja semoga aman terkendali tanpa ada halangan satu apa. Terima kasih atas kunjungannya. Jangan lupa subscribe, like, and share-nya. Matur nuwun. Ojo sambat nek keringet urung mlebu meripat. Berangkat. Nah itu dia ya. Pohonnya. Besar dan tinggi ya. Keru udah siap-siap ini. Kita lihat dari dekat seperti apa. Pohon ini nantinya akan dibikin papan cor ya. Buat ini bisa. Mantap sekali. Rencana robohnya ke arah sana ya, karena sini akan dibangun bangunan rumah. Jadi ke sana arahnya nanti dekat batu-batu pasir. Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita bantu. Wah. Coakan udah siap ya, tinggal kita balas. Oke, lanjut.
Oh, seperti itu kondisinya.